kostar einki at blíva kristin, men tað kostar alt at vera ein. Hey, tað er Dina, hjartaliga vælkomin til Vakurleiki.fo. Í dag so fara vit at tosa um Hitt sanna lívið, sum er síðsti kapittulin úr hesum heftinum. Og hetta er eitt Emmaus bíbilskeið. Sjálvt um ein trúgvandi ikki kann missa frelsuna, so kann hann burturspilla lív sítt, soleiðis at tað einki virði hevur í ævinleikanum. Tað verður sagt: Hann maður er ein dári, hvørs ætlanir enda í tíðini, sum nú er. Fyri at sleppa undan at burturspilla lív títt, so lærir Bíblian hetta. Sjey sannleikar. Eitt, tað kostar at vera ein lærisveinur Jesusar. Øll trúgvandi eru børn Guds, men øll trúgvandi eru ikki sannir lærisveinar. Treytirnar fyri at vera ein sannur lærisveinur lesa vit um: Eg sendi tykkum út sum seyð mitt ímillum úlvar. Verið tí klókir sum ormar og einfaldir sum dúvur. Men varið tykkum fyri menniskjum, tí tey fara at geva tykkum upp til dómstólar, húðfleingja tykkum í synagogum sínum. Og tit skulu verða leiddir fyri landshøvdingar og kongar fyri mína skuld, teimum og heidningunum til vitnisburð. Tá ið tey nú geva tykkum upp, stúrið tá ikki fyri, hvussu ella hvat tit skulu tala, tí tað skal verða tykkum givið í somu stund, sum tit skulu tala. Tað eru jú ikki tit, ið tala, nei, tað er andi Faðirs tykkara, sum talar í tykkum. Bróðir skal geva bróður upp til deyða, faðir barn sítt. Børn skulu reisa seg móti foreldrunum og volda deyða teirra. Tit skulu verða hataðir av øllum fyri navns míns skuld. Og óttist ikki fyri teimum, ið drepa likamið, men ikki fáa dripið sálina, nei, óttist heldur hann, sum kann forkoma bæði sál og likam í helviti. Tann, ið elskar faðir og móður meira enn meg, er meg ikki verdur. Tann, ið elskar son og dóttur sína meira enn meg, er meg ikki verdur. Tann, ið tekur ikki kross sín og fylgir mær, er meg ikki verdur. Tann, ið bjargar lívi sínum, skal missa tað, og tann, ið missir lív sítt fyri mína skuld, skal bjarga tí. Tann, ið gevur einum av hesum smáu bert eitt bikar av køldum vatni at drekka, tí hann er lærisveinur, sanniliga sigi eg tykkum, hann skal als ikki missa løn sína. Tann, ið ikki ber kross sín og fylgir mær eftir, kann ikki vera lærisveinur mín. Soleiðis skal eingin av tykkum, sum ikki sigur frá sær alt, ið hann eigur, vera lærisveinur mín. Tá ið vit fylgja Jesusi eftir, tá vit velja at fylgja honum, so merkir tað, at vit leggja alt annað til síðis. At vera ein lærisveinur merkir at sleppa heimsins hugna og tryggleika. Tað merkir eitt sjálvsavnoktandi lív. Tað merkir fíggindskap við heimin. Tað merkir at leggja alt sítt til síðis og fylgja Jesusi eftir. Tvey, gev lív títt av fríum vilja í hendur Jesusar. Eg áminni tykkum tí, brøður, við miskunn Guds, at bera fram likam tykkara sum livandi, heilagt, Gudi dámligt offur. Hetta er andaliga gudsdýrkan tykkara. Kom til ta avgerð, at tú gevur likam títt sum eitt livandi offur til Gud. Hetta er ikki annað enn rætt, tá vit hugsa um alt tað, sum Jesus hevur gjørt fyri okkum. T.D. Stott segði: Er Jesus Kristus Gud, og doyði hann fyri meg, so kann einki offur vera ov stórt fyri meg at geva honum. Trý, slepp tráðani eftir tí í hesum lívinum fyri Jesusar skuld. Jesus segði: Tí tann, ið vil bjarga lívinum, skal missa tað, men tann, sum missir lív sítt fyri mína skuld, skal finna tað. Við øðrum orðum, um tú ynskir at kenna lívsins fullu gleði og lukku, so skalt tú liva fyri at toknast Jesusi, at verða góðkendur, leikaður av Jesusi og ikki tær sjálvum ella øðrum. Tann, sum livir fyri seg sjálvan, er eydnuleysur í eygum Guds. Fýra, bindið hátíðaroffrið við tovum, líka inn at altarhorninum. Hetta vil siga, ger tað so torført sum møguligt fyri teg at venda aftur, við at kvetta øll bond, sum forða tær, við at liva eitt heilhjartað, lýðið og yvirgivið lív fyri Jesus. Og hann segði við allar: Vil onkur koma aftan á mær, má hann avnokta seg sjálvan og dagliga taka upp kross sín og fylgja mær. Fimm, lat teg ikki villa av leið. Nógv trúgvandi byrja væl, men so missa tey andaligu sjónina og glíða aftur í teir gomlu vanarnar. Nógvir pengar, popularitetur, ávís størv og heimsins vísdómur villleiða mong trúgvandi. Framtíðarútlit freista onnur av leið. Skeiv giftarmál og parløg hava verið mongum til fall, sum ynskja at vera lærisveinar Jesusar. Jesus segði: Liv fyri at tæna. Eins og Menniskjasonurin er ikki komin at lata onnur tæna sær, men at tæna sjálvur og geva lív sítt sum loysigjald fyri mong. Ein sannur lærisveinur ger sum Jesus, hann tænir øðrum. Royn ikki at vera bert hann, sum tekur ímóti, tí Jesus sigur: Betri ella sælari er at geva enn at fáa. Ger Jesus til kong yvir øllum økjum í tínum lívi. Ræð Jesus í tínum lívi, so skulu dagar tínir uttan iva hava virði fyri ævinleikan við. Og eg fari at lesa endan í heftinum. Nú hetta bræviskeiðið fer at vera liðugt, vilja vit fegin sláa fast, at kristindómur er ikki stuttlig dagdvølja, men nakað, sum tú yvirgevur yvirgivið teg til av heilum huga. Tað er ikki eitt lætt lív, men eitt stríð. Tað kostar einki at blíva kristin, men tað kostar alt at vera ein. Tað er ikki at vera vælumtóktur, leikaður, men atsøktur. Ikki hugni, men ein krossur. Men hetta er tað besta lívið. Tú tænir tí besta meistaranum. Løn tín er góð, og tær dámar arbeiði títt enntá betur enn løn tína. Virðisløn tín verður undurfull í komandi tíðum. Vit vilja tí inntrengjandi heita teg at geva lív títt til Kristus. Gev honum títt allarbesta. Halt einki aftur. Gævi tað var tín hægsta gleði at hoyra hann siga at enda: Gott, tú góði og tryggi tænari, far inn í gleði harra tíns. So andaliga lívið er hart, men tá ið vit koma til himmals, so er tað alt stríðið vert. Er ikki bara gott hefti, og eg elskaði tað, sum hann segði í endanum við, at andaliga lívið er ikki tað góða, sum vit ofta stremba eftir, tað góða, sum vit vilja hava. Tað er at vera atsøktur, tað er at vera dislikaður av menniskjum, tað er at liva eitt lív, sum kostar veruliga nakað. Og vit síggja, hvussu nógv tað kostar Jesusi. Hann endaði við at doyggja, tí hann livdi væl og gjørdi tað góða. So gera tað rætta, liva fyri Harran, vitna fyri menniskjum um Jesus, so fáa vit mótstøðu. Og tit kunnu fáa hetta hefti, sum er partur tvey, tað er faktiskt eitt triðja hefti eisini. Og tit kunnu seta tykkum í samband við Mariu og Jens Bech, ella meg. So takk fyri í dag, vit síggjast. Eg hugsi um tykkum og biði fyri tykkum, og vóni Harrin kann signa tað til tykkum. Bye. Jesus, hann er kongur í sjónum, bla, bla, bla. Hann er kongur í heiminum, og hann er kongur mín.